penulisan rezeki, ajal, amal, dan juga nasib. Hikmah yang perlu kita ambil daripada sini adalah jadi manusia ketika dicatat oleh Allah rezekinya, ajalnya, amalnya, dan nasibnya, itu pemberitahuan dari Allah kepada malaikat akan ilmu yang Allah tahu tentang si fulan tadi itu. Allah perintahkan kepada malaikat, catat si fulan begini. Bagaimana tercatat dalam Lauhil Mahfuz. Katanya bahwa dalam hadis ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, katanya, Rasulullah, kalau kita punya segala-galanya yang sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk apa kita beramal? Kalau kita sudah dicatat, untuk apa kita beramal? Yang pertama, adakah kita tahu apa yang Allah catat untuk kita? Kita tak tahu. So, kenapa kita mengukur tindakan itu dengan sesuatu yang kita tak tahu? Harusnya kita mengukur tindakan dengan yang kita tahu, bukan yang kita tak tahu. Yang kedua, antara ilmunya Allah dengan ilmu manusia berbeza. Ilmunya Allah, hak otoritinya Allah untuk menentukan. Dan manusia, ilmunya manusia hanya terbatas kepada pengetahuan manusia itu sendiri, yang dia tak boleh untuk melepasi atau melangkahi atau mengambil hak daripada ilmunya Allah. Artinya, yang tahu segala-galanya adalah Allah. Manusia tak tahu segala-galanya. Biarlah manusia berpandukan kepada ilmu yang dia tahu dan mengembalikan kepada Allah apa yang diketahui oleh Allah. Kemudian kata baginda Rasulullah, kita tanya, ya Rasulullah, kalau kita dah catat semuanya, untuk apa kita beramal? Nabi bersabda, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Segala sesuatu itu akan dimudahkan mengikut ciptaan Allah terhadap dirinya. Kalau dia ini orang termasuk ahli syurga, maka hidupnya selama hidup akan diberi petunjuk untuk beramal soleh. Kalau dia dalam hidupnya termasuk ahli neraka, maka hidupnya dia akan berbuat amal maksiat. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Masing-masing akan dimudahkan untuk nasib apa yang diciptakan untuknya. Kalau nasibnya itu syurga, maka dia akan dimudahkan beramal amalan ahli syurga. Kalau nasibnya neraka, maka dia akan dimudahkan untuk beramal dengan amalan ahli neraka. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Lail, "Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla ma khalaqa adh-dhakara wal-untha." Kemudian inna sa'yakum la syatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Adapun orang bertakwa, orang-orang yang dia berinfak, bersedekah, menggunakan hartanya untuk kebaikan, maka dia akan dimudahkan amalannya menuju kepada syurga. Orang yang dia kedekut, yang tak mau beriman, maka akan dimudahkan jalannya menuju ke neraka, al-usra, kesulitan, neraka lah. Jadi siapa yang yang menentukan pilihannya? Ya, orang itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala keupayaan untuk memilih, dihantarkan nabi, dihantarkan rasul, dihantarkan peringatan demi peringatan. Kalau dia dengar dan beriman, ikut tuntutan iman, maka dia termasuk orang yang memilih jalannya ke surga. Kalau dia dihantarkan nabi rasul tak mau beriman, masih dia terus bermaksiat, dia pilih jalannya sendiri menuju ke neraka. Dengan demikian manusia dituntut pada amal perbuatannya, bukan menuntut apa yang diperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Hal-hada berkenaan dengan penulisan rezeki, ajal, amal, dan juga nasib. Hikmah yang perlu kita ambil daripada sini adalah merasa
yakin bahwasanya rezeki kita itu dijamin oleh Allah, sehingga kita tidak perlu untuk gundah gulana bila apa-apa berlaku dalam usaha kita mencari rezeki. Tidak semua orang berusaha mencari rezeki dapat apa yang dicari. Ada kalanya dia dapat lebih daripada apa yang dicari. Ada kalanya dia tak dapat sesuai jumlah yang dia cari. Bila Allah nak bagi, maka terpulang kepada Allah untuk memberikan berapa dia punya rezeki. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, alladzi liqadda min ta'ala birrizqil qawam fil kitabil munzal nurun lil anam. Allah sudah menjamin untuk kamu rezeki qawam, yang pokok, yang asas, dalam kitabnya yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, nurun lil anam, sebagai cahaya bagi umat manusia. Alladzi li ghairak la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladaik. Yang Allah tentukan untuk orang lain tak akan sampai kepada kamu. Nak direbut macam mana tak akan sampai. Allah nak bagi kepada orang lain daripada kamu. Walladzi qusim lak, tapi yang Allah dah tentukan untuk kamu pasti kamu dapat, hatta kamu tak berusaha. Walaupun dijadikan usaha sebagai wasilah, tapi Allah dah tentukan ini untuk orang lain, untuk kamu. Faham dong? Rezeki. Wa ajal, ditentukan ajalnya, tapi kita tak tahu bila itu ajal. Dan demikian kita bersiap sedia, anytime datang kita bersiap sedia. Apa sebabnya? Sebab kita tak tahu, kita pun bukan ada telefon dengan malaikat Israel bila nak datang kan. Bukan kita pun ada dah bincang dengan malaikat pencatat Raqib dan Atid. Ayah Raqib, aku punya ajal sampai bila ya? Aku boleh siap-siap nih. Besok kalau kita tahu bila tarikh nak balik pergi rumah cuti sekolah, tahu dah. Pasal dah dia punya kalender sudah diberitahu, so kita boleh tunggu. Tapi ajal, kita dalam hal ini yang tahu rezeki kita adalah Allah, yang tahu ajal kita adalah Allah. Kepada siapa kita kembali untuk mencari rezeki? Ya kepada yang membagi. Kepada siapa kita mengharapkan agar supaya ajal ketika ditutup itu dapat husnul khatimah? Juga kepada yang menentukan ajal, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sama juga dengan kita punya amal. Yang memberi hidayah untuk beramal adalah Allah, supaya kita tak sombong dengan amal kita. Dan nasib ini yang kita perlu untuk berdoa kepada Allah supaya kita termasuk golongan orang yang sa'id, yang bahagia.